A·chikrang chengo chengonin a·ba o·e, game ge·e, cha·e janggi tangbagiparang ong·a. Buringko a·ba o·e ba an·cheng rame a·ba so·ronga. A·ba so·ani salsagipao pringnin a·galmaka ba galmakoa. Songni manderang pilakan a·ba tangtangona galmakdoaniko dakronga. Bitchil cha·ri ole, minil song·ako, na·karek kapako, chua minil dikka song·ako ole, gisik kusi ong·e ka·dong namnam jikko skang done galmakoa. Nokni pagipa ba kamal a·ba bijangchiko nie ba biap namako sandie a·sirokna sambasia, biap taria. Araroko songe kimchit kachape sambasi a·siroke a·bani marang sitarangko a·baoniko rikale gala. Uamangni bebe ra·ani gita je biapon a·siroka, ua biapko nokmikkang done a·bani jamatalkoba rikronga. Uamangni bebe ra·ani gita a·siroke marang sitarangko rikalengon balwa balwenwenode uan marang sitarang a·baoni katangengaha ine bebe ra·a. A·ba namgnok, me·a mesi chagnok ine uamang bebe ra·a. Sakantikon rimchaksoa, chinga da·alo Wangala a·dam Chibagreo ong·enga. A·chikrangni dakrongmewal a·bako oe aganmakaniko dake manianiko chinga da·alo iano dakenga. A·chikrangni dakmewal aganmakara maidake ong·achim, da·alo iako an·ching nie nike skie ra·angna gita man·gen. Waimarang, sakat. Waimarang, sakat. Marangkode, starangkode, angni ba·kio, angni rikongo, nokchakjawani, isonjawani, ati ki·pani, ria silchini, bolratamani, wama chongani, gilchingmatani, achariani, nange dongona, soke dongona, arangkode, starangkode, griri mingsa, rangsinik mingsa, dokri atengjok, doksa datengjok, griri mingsa, sindari ming, rangman panti ming, griri mingsa, rangsinik mingsa, gitchu angbojok, chupak angbojok, chika mangnasa, ronggatanasa, dokri atgenok, doksa datgenok, sokong gitsasa, simi bisoksa, dokri atengjok, doksa datengjok, angni ba·kio, angni rikongo, nokchakjawajok, isonjawajok, songsik kanaha, a·til anaha, gitchu angbojok, chupak angbojok, marangkode, starangkode, talang ranghani, chichang changhani, gitchu angboni, chupak angboni, salgi saknasa, ranggi ranasa, chupak angbojok, chudin angbojok, marangkode, starangkode, dokri atongjok, doksa datengjok. Waimarang, sakat. Waimarang, sakat. Na rokom inaba, ian songka doksuanimo, ian sanka doksua. A·jareko bakchakgipamo chija pango ja·kugipa. Mana mini mana bangba ringbatejani gitingna rokom inaba chabatejani. Ian miabang bitchimo, ian midoka bibal. Ian jamap mikkangnimo, ian jamgim krini. Aba mana mini manaba songka bisua, gitingna rokom inaba songka doksua. Angaba chiri galongjokmo, ian chipak galongjok. Ma mini mana gitinga rokom ina. Ian dikka mikkangnimo, ian janchi ki·sangni. Ian miamang bitchinimo, ian midoka bibal. Angaba pamisinabamo nama saljongnaba, ki·bate kijanimo, wabate kijani, ringbate kijanimo, chabate kijani, ringchakpabonimo, chachakpaboni, dimakpanabamo, ia dimkalpanaba. Chubitchiko rugale miniltini a·sirokani ja·mano misi bitchil, ara ba jal·ik bitchilko ahai joljole guchengronga ba satchengronga. Nokni ma·gipa a·ba a·sam joljol, nokgipinni a·ba eri joljol, aro rama joljol, eria joljol, dri dri dake ta·bolchuko den·e ge·ronga. Aro me·rakkukoba kal·makani salo ama dipet ge·aniko dakronga. Right here we are in the midst of Agalmaka ceremony. Agalmaka, which means the shoot festival. The prime objective of this ritual is to optimize the soil fertility and to protect the future crops of the jhum field. It is done in a special manner, addressed to the specific supernatural. We can see the two instances in this ritual, like A·siroka and then the Rokkome Ringgama. A·siroka, which is also otherwise known as Rokmaranga, it is an invoking the blight so that the curse does not destroy the crops of this jhum field. So this is the central idea of A·siroka. And it is done by erecting a special altar by breaking an egg and a cock, specially meant for the purpose. And the second instance, we can see the Rokkome Ringgama. Rokkome Ringgama means calling on the Rokkome. Rokkome, Ama Rokkome is the name of the deity, the mother of rice. So this Rokkome Ringgama, or calling on the Rokkome, is done specially welcoming the mother of rice to come here and bless with the monsoon rain and to protect the rice and the crops that is sown in the new jhum field. Today, along with the shoot festival, the indigenous crops is sown in the jhum field. Not all, but only few, like millets, chili, and then maize. Rice and cotton, they are sown in the next month or the next day. So the central idea of this Agalmak festival is the festive of joy and welcoming the spring season in otherwise. So Agalmak means the shoot, the burn. We burn the jhum field, and this Agalmak festival is done in the very next day, the very next morning of the burning of the new jhum field. So this is one of our ethnic culture, and this is the prime objective of the Agalmak ceremony. Hello, nang·ko mai bimung mingachim? Angko Premila Ch Marak minga. Na·ara badia college-oni ong·achim? Tura Government College-oni ong·a. Da·alo ianona re·baimingna na·ara mai mai skianirangko man·aha? Anga da·alo ianona re·baimingna A·chikrangni a·ba su·ani ja·mano ge·na gamna skang mairangko dakchengna gita nangachim aro mai manianirangko dakachim uarangko skie ra·na gita man·aha aro anga uarangko lekkarangonikosa poraie nikachim indiba da·ode mikrontangchin chinga nikna gita man·aha. Da·ode ia Agalmakara mai ong·achim name tarie na·song ma·sie ra·na gita man·ahamo? Oe. Mikkangchi nang·ni miksonganiarangara mairangchim na·a kan·dike talatna gita man·genma? Oe. Da·o anga Tura Government College-o Garo Honours-ko dakenga. Dakemingna anga A·chik ku·sikni gimin skie ra·na bilongen kusi ong·a. Anga mikkangchi man·a ong·ode, A·chik ku·sikni gimin ba A·chikrangni dakbewarangni gimin anga study ka·gen. Aro A·chikrang maikai ong·baachim uarangni gimin anga study-rangko dakanggen. Mitela ianona re·baenba bakko ra·anina aro ianona skie ra·ahanina mikkangchi nang·ni je miksonganirang chu·sokchinamo.